tidaklah kita bertasawuf kecuali kita mengikut masya-Allah para ulama yang muktabar sebelum kita. Kita ni main-main, kita ni bermain-main dalam amal, bermain-main dalam tasawuf. Tetapi ulama sebelum kita masya-Allah mereka bersungguh-sungguh dalam amal kita. Maka mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala dengan lamahan kita beramal, tetapi mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala tidak mencabutkan rasa hormat kita, rasa cinta kita kepada para ulama sebelum kita. Sebab itu sesungguhnya ilmu tasawuf itu mengajar kita makna berhubung dengan orang-orang yang salih. Ilmu tasawuf ini mengajar kita makna hubungan dengan para salafus salih. Bahkan orang yang belajar tasawuf, belajar tarikat, itu memberi kepahaman kepada kita bahawa kematian itu tidak memutuskan hubungan dengan para salafus salih. Hubungan kita dengan para ulama, para aulia itu tidak putus. Sebab itu kita memahamkan apa yang disebut oleh Al-Quran, la tahsabanna alladhina qutilu fi sabil amwata bal ahya. Jangan engkau menyangka orang yang mati dan Allah itu mati. La tahsabanna alladhina qutilu fi sabil amwata. Jangan kamu menyangka orang yang mati dan Allah itu mati. Bal ahya'un 'inda rabbihim. Bahkan mereka itu hidup di sisi Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu hati kita hidup dengan kecintaan kita kepada murabbi, para silsilah. Sebab itu kita baca silsilah. Silsilah ini pada setiap hari Sabtu kita baca silsilah. Supaya kita mengenali mereka, supaya kita mencintai mereka, supaya kita rasa ta'zim kepada mereka, supaya kita rasa mahabbah kepada pengasas madrasah ini, supaya kita rasa mahabbah kepada Al-Imam Asy-Syadzili radhiyallahu anhu. Bila kita membaca biodata dia, membaca syakhsiah dia, sepatutnya kita berasa beruntung, berasa gembira, sebab kita dinisbahkan kepada madrasah yang mulia, bermaksud kita dinisbahkan kepada silsilah para awliya ila salihin, daripada guru kita, guru sehingga kepada Imam Asy-Syadzili radhiyallahu anhu. Maka mereka terhidup dalam hati kita, bermaksud kita mengenali syakhsiah mereka, kita mengenali kedudukan mereka di sisi Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu ulama mengatakan rubbama kadang-kadang kita membaca syakhsiah para awliya itu lebih manfaat daripada kita bertemu dengan tubuh badan jasad mereka. Belum tentu lagi kita bertemu para awliya secara jasadiah memberi manfaat kepada kita. Sekiranya kita bertemu dengan para awliya, kita melihat sekadar basyariah mereka sahaja, kita sekadar melihat kemanusiaannya sahaja, kita tengok dia makan dan sebagainya macam kita sahaja. Sebagaimana musyrikin tidak manfaat melihat Nabi SAW. Orang musyrikin melihat Nabi SAW, bahkan mereka mengenali Nabi SAW seperti mereka mengenali anak mereka. Ya'rifunahu kama ya'rifun abna'ahum. Ya'rifunahu kama ya'rifun abna'ahum. Dan Al-Quran mengatakan orang musyrikin bukan tak kenal Nabi SAW, bahkan mereka mengenali Rasulullah seperti mereka mengenali anak mereka. Ya'rifunahu kama ya'rifun abna'ahum. Mereka mengenali Nabi sebagaimana mereka mengenali anak mereka. Bermaksud mereka tahu siapa anaknya, siapa ayahnya, siapa ibunya, siapa datuknya, bagaimana keadaannya. Sehingga orang musyrikin mengenal Nabi, akhlaknya mereka kenal. Sehingga yang menggelar Nabi Al-Amin orang musyrikin, yang menggelar Rasulullah Al-Amin siapa? Orang musyrikin. Sebab mereka mengenali Nabi SAW. Dalam Al-Quran menyebut ya'rifunahu kama ya'rifun abna'ahum. Dia kenal Nabi ini sebagaimana mereka kenal anak mereka. Tetapi basyariah Nabi SAW, mereka hanya mengenali kemanusiaan Nabi. Nabi itu dilihat sebagai anak yatim kepada Abdullah, anak yatim kepada Aminah. Sekali itu sahaja, tidak lebih daripada itu. Mereka tidak mengenali kenabian Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mereka tidak mengenali kerasulan Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mereka tidak mengenali qadar ketinggian Nabi sallallahu alaihi wasallam di sisi Allah Subhanahu wa taala. Begitulah para aulia dan salihin, kerana para aulia ini adalah wirasah, warisan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al ulama warasul anbiya. Para ulama itu warisan Nabi sallallahu alaihi wasallam.